chini bukhuk one and only Parmita Reang no, hwnkhe norok boni bagwi bo haino thaisingo ani slai teibo kotor khlai yapha khorokbai kisa lamsok da mano. Hwnkhe norok logi ri tongmani belai hambai. Chwng tini oro tangsa tangnwi je rwchapmani, omo wngkha kaisano karon, kaisano cause, amo wngkha chwng chini ja yak chuktwi, kha chuktwi yapharwi nai tabukni o jorao thik babe ma thuya, ma chaya, ma tongya, omo hai borok rokni thani o chwng kisisa chubachu tunwi rinani abo se main cause. Je o Twidu market o phai je fundraise khlaimani, obo noni artist association ni wngwi tamni bai khlaina nang? Puilano khulumya yaphuru jotono nono media borok rokno. Kok khai se chwng nukha, chini salkhe swkang chini borok rok belai kheno flood wngwi affected wngjak. Chwng sak sak to aswk to maya. Hai phano chwng jotono khoroksa tei khoroksano chubakha, hwnkhe kisa kisa bo chubajaknai. Obo tongo, pal hwnkhe sal hwnwi. Hwnkhe norok no jotono ang mano koinai, norok muchung hwnkhe khoroksa tei khoroksa chubai mano. Hwnkhe tomungno norok nogo tongtwtwi chubana hwnkhe oro chini oro scanner tongo, norok nuknai a scanner. Hwnkhe kok hai se chwng tini oro Twidu phaimani hwnkhe chini, chwngno je organize khai twi tulnai bo wngkha Young Trust, tai chini Tiprasa artist rok phaikha. Hwnkhe abo logi belai kheno hambai chini oroni je local chini Greater ni bung bini team rokno borok chwng lamsoka, tei borok saka je dada chini yang phainai norok mohai campaign khaina nango. Abo khe norokno hamya pharo. Hwnkhe chwng mono sana muchungo, joto mansak hamya jorao chwng phaidi jotono bagwi no wngwi chwng chubalaino je manmani khoksa khoknwi. Omo chini naharmung, mane chwng jora jora chwng chubo, tamo sana chwng abo ajilaio. Hai phano ajimani bisingo nwng nini kha bai nini bwkhao je tongmani nwng rwna muchung kha khe yaphardi jotono. Hambai. Sal bwswk romwi norok o fundraise khlai Tini no puila, tini no puila chwng omo hai fund campaign khai tongo. Ar chwng totally je tini nongni amchaio je chwng oro je kuthumani, abo chwng totally nong media through de chwng phunuk rwnai bwswk nong oro chwng mankha. Aboni yagulo chwng ek logi khainai, je borok rok belai khe needy, je borok rokni belai kheno nok khuk baijak, at least maya phano kisa phano chwng bono chubai da man chwng chai tongo. Hambai. অসংখ্য ধন্যবাদ। দাদা, বদির লগে কমপক্ষে আরো 50 বছর উপরে বাইচা থাকবে। আমরা শেষ, আমরা তো ওই সাহায্য দিয়া দে, ওই তার লগে। তুই কই? তুই অর্ডার দে তারে, 200 রে, তারে, তারে। হ্যাঁ। ঠিক আছে। Tao kaisa campaign khlai paimani oro. Bwkha bai je mansak. Hambai, hambai do. Kwrwi rokno chwng o nok huk kwmajak rokno chubalaimani do. Hwnkhe o Tripura ni artist rok phaijak, je jani jani yak chuktwi oro donation khaimani, tini khainani hwnkha hwnkhe. Bujikha? Donation khainani ta. Tai kwrwi chini bagwi hwnkhe. Borok no chini obo, borok no chini, tai, Kumar Sanu, borok chini jara rwi chini aro khainai da. Hwnkhe je sak. Thank you. আমরা এদিকে যাই, তুই এদিকে যাই। ABCD অসংখ্য ধন্যবাদ দিদি। ভালো আছেন না? তারা ত্রাণ সাহায্য চাইতেছে, মানে আপনার মনের থেকে কোনো জবরদস্তি নাই, মনের থেকে যা হইবেন। সব আছে, ভালাই আছে, খারাপ নাই। তেমন নাই। থেকে আইছে, ওই বন্যায় যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, বাড়ি ঘর যারা বাড়িতে নাই, তারা সাহায্যের লেগে সারা ত্রিপুরা তারা মানে সাহায্য করতে। আমরা দুই দিক থেকে যাওয়াই পারি আর কি। অসংখ্য ধন্যবাদ। বদি লগে আরো কমপক্ষে 50 বছর উপর বাঁচা থাকবে। আর কতদূর করে বন্ধ করে সিন্ডিকেট আসবে? আচ্ছা। ABCD, সুস্থ থাকবেন দিদি। অসংখ্য ধন্যবাদ। O kata kati. Borok rok sa. Belai belai hambai. অসংখ্য ধন্যবাদ দাদা। বদি লগে আরো কমপক্ষে 40। মানুষ শেষ, তুই অমরপুরে গেছস নি রিসেন্টলি? গেলে Bo pai rwchapmung khwnalai phidi tei sasa tongo. Nwng yakhe mosdeng khaidi phidi ang pagi tongo. Belai hambai dara. Basi bai India phatai 50 ton. Belai hambai kaka. Je man man. Je man man. 10 taka, 5 taka. Thank you, thank you. Ani nana sida mo. News to khana nang le, tarpore se. Khana nai, khana nai. Khana nai. Ei, ko Tripura ni rwchap kwrwng khai mani. Obono sini kabla ang ba, bar bar nukjak ba, rwchap khana. Hwnkhe rwchapmung khana laina phaidi teisa tongwi. Aro kwlama to. Belai hambai, belai hambai. Palwan song rok le. Palwan song rok khano bo. Dadu, iko. News bolte. Je watwi kotor phaikha chini o hasteo. Chwng sai mankha, o swkango chwng Komlaio thangmani relief materials baknani bagwi. Aro bwrchwk burarokni khugo chwng khnakha. 80 years, 90 years bwrchwk burarokni khugo khnakha. Obo hai aswk umor chakra wngwi thangmani yagulobo omoswk watwi kotor, flood, ha kuwakmani le borokni langma o tabuk phano nukya khu hwnwi borok samani bisingtwi chwng taibo obono sai mankha je i taklaini o thangnai talni watwi le belaino borok rokno birmano khiklai sukano hwnwi chwng sai mankha. Hingkhe ki aboni bagwi chwng sporting club chwng Komlaio thangkha, Tingoriao thangkha, je chwng mansak mairong, berman, dail, alu, piyaj, je chwng chuksak twi kaham rok bagwi laikha. Aboni yak ulo bo chini kha mane paisukya hai ma tongo. Borokni birman rokno nugwi tabuk phano tamo hai kaisa ma tongo. Mokolni muktwi kwlai ma thango borokni tabukni o je birmano kwlai tongma rokno nukha hwnkhe. Nok kwrwi kha hwnmani mane kunu kwrwi khano je mud wall tongmani o hani nok tongma rok le kubui kubui no paisuka simalung chasuka komlai rogo. Hwnkhe oborokno chwng naiwi no chini o takhuk Manik songrok bai kok salaiwi chwng all Tripura artist rokno chwng oro ringkha. Borok bo omo hai program no yago yachak laijak je Tripura ni kubun kubun thaio thangwi je chuksak lukurok. Tamni hinba tabuk suppose kaisa baniya thwngnai borok bo khao chubanani muchui tongphano bo thangwi chubai mani ya wngwi tongkha. Hwnkhe o chini oro je all Tripura artist borokni bisingtwi phano o kwthar chubamungno borokni thani chubai mankha hwnkhe abo hamu hwnwi borok uansugwino chwng tini Twidu hatio nwng sama hai tasingo mwkhango cement silwi thang hwnma hai abo chwng kisa phano feel khailiya. Chini takhuk Manik to uanajak suka oroni borok rok aswk bwkha kuar hwnwi je chuksak mane as much as possible borok je manmani kwbang kukno rinani bagwi chatiyok laijakha. Tamni hinba omo chwng social media ni bisingtwi chwng nugwino tonglaio. Oko oro Gordango thwimani rok. Abo belaino uanama singcha. Hwnkhe tabukbo mai se chini borok rok to mai bai se joto kisu. Ekdom kheto pura chaksai thangbaikha mai. Boni thinang tamo wngnai, boni bwsa bwtwini lekha pora, boni bwsa bwtwino bahai khe tamo khaisinai. Mai se kariya kariya se sipai tabuk bumuk rok perpai waisano ebo thapla chai thangbaikha. Hwnkhe obo hai ang ani life o bo haino waisa phano nukya kho. Flood to nukha kwbangma no age aguli o pori tongmani jora rogo kwbangma no flood nukha, but this is the first time ever. Obono first time ang nukmani je aswk khe birmano kwlaijak. Tamo wanjwi, tamo Tiprasa. Jemon Omorpur bwkhasteni Bampuro thangwi naikha khe nugwi mano je kaisa nukhung phano flood bai affected wngya, om hai nukhung tai chwng yasuo lekhai manliya, aswk kheno affected. Hwnkhe oborokno naiwi nugwi obo jotono nogo achukwi social media simi naiwi no abo kha dulaiwi ba khao kisisa afsus khailai tongmani jang jora tabuk kwrwi kha. Tabuk wngkha khe swkangwi phainani nango. Ang paiphlaiya hambai ma rio, specially ang hambai ma rio personally takhuk Manik no, tai boni je dol Yamrok Trust tai All Tripura Artist no, o hai kaisa kaham initiative namani bagwi ang Twidu Sporting Club ni bwkhaktwi o amchaini wngwi borokni thani borokni yakung romyawi phano khulumwi ang borokno hambai ma yapharo. Tamni hinba chwng tabuk artist hwnwi kung chulaiwi chwngno obo sudu program simi khainai hinwi uansugwi tongyawi obo hai kaham uansukmungno tubui chini o amchaio phaima bagwi belai belai kheno hambai ma rio borokno. Tai kha khlaio chwng sporting club bo haino usuk bai thagwi tongya kho. Tai bo chwng o swkango kok ri phaikha. Chwng every year no chwng wanjwi kok bai khe bostro dan rok khlai laio, ri kutung rok bak laio. Age hwnkhe chwng hasugo mangno bak laio. Taklai hwnkha khe chwng decision nakha ba kok ri phaikha je jagao flood affected o jaga rogo thangwi chwng o ri kutung rok bak lainai, bithi wathi, rwng swrwngnai rokno boi, khata, kolom je mansak chwng chuba lainai hinwi kok bo ri kabujak tongo. Obo chini club ni mission tei obo chini club ni samung. Hwnkhe tai waisa haino hai Dongor TV no paiphlaiya hambai ma yapharo chini o tinini panda o phai chwng bai gwdal khaima bagwi hambai. Dara nini simi. Ang khe Gobindo Koloi, ang Twidu Sporting Club ni secretary tei ang khoroksa rwng phwrwngnai, hambai.